Yam uas tseem ceeb tshaj plaws peb cov poj niam sawv daws yuav tau saib xyuas peb tus kheej nws yog peb lub tsev me nyuam. Lub tsev me nyuam yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws, yog thaum koj yog ib tug poj niam tsis muaj lub tsev me nyuam raug txiav lawm yuav ua rau tus txiv neej twg los yuav tsis xav tau koj, tsis xav hlub, tsis xav nrog koj nyob. Mob tsev me nyuam lawm yuav muaj a kas xws li no. Yam thib ib, nrog txiv neej pw tag hnov mob mob plab mog tshaj plaws li, zoo li ua ib thooj xiab nrees rau ntawm koj qhov chaw mos, tawm tawm paj tau ntshav, koj hnov mob tshaj plaws li, tsis yog lub sij hawm coj khaub ncaws los koj yeej hub xwm los ntshav li no. Koj yuav hnov zoo li lub tsev me nyuam ntxob los qis ua ib thooj xiab nrees ntawm koj qhov chaw mos tas li, zoo li tsis xav tsis nqig koj tsis xis nyob kiag, ua rau koj dim dim zis tso tso zis tas zog, lub sij hawm koj luag xwb los xav maj ua rau koj tsis tom xib, muaj zis tawm ntub koj cov ris xob tag. Koj lub cev nws qhuav qhuav tsis muaj cov kua dawb dawb los yug, ua rau koj dhuav dhuav txiv neej tsis xav pw koom lub txaj lub chaw, muaj kua dej kua paug ntws txog qhov twg txob khaus tsw ntxhiab tsw phem tsw xoo ua rau koj tsis nyiam. Koj yuav hnov kub xib teg xib taw nqaij lam laim zoo li mob nkag nkag zoo li koob chob chua chua leeg. Coj khaub ncaws mob plab mob duav, coj khaub ncaws ntsug hli, lub tsev me nyuam txias txias, sib yuav tau 5 xyoos 10 xyoo tsis muaj me nyuam. Yog koj muaj tus a kas mob xws li kuv hais no, txhais tau hais tias koj lub tsev me nyuam tab tom mob lawm. Yog koj cia mob ntev yuav ua rau koj tsis muaj me nyuam rau lub neej pem suab, ib qho ntawd yuav rais ua qog noj ntshav rau tsev me nyuam thiab yuav rais los mus ua ka cas kis li vas lauj ej tau. Yog koj muaj tus mob li no, kheev siv los ntau ntau yam tshuaj los tsis zoo. Hnub no kuv Mos Xeem Yaj muaj ib hauv kuab tshuaj los kho tau tus mob no. Yog koj xav paub kom tseeb meej tshaj no, hu rau tus xov tooj yog 522930333.